Tunia Thuthangpha thawna thazaang kin langtu mi tu Luk a lianpui 7 hnak i le khual i tlawng hlan niu ai i siar hnak, tlawngkai ning a nia a i siar hnak thazaang ngah zeman, tunia ah hemi he ril in thazaang langtlang tu in nin sawm i hiam i. A thulu ah tu remdaih niu in feh ah, feh thla sim, aw, muang niu in feh thla sim, go in peace, ti i le kin kul ber mi i vancung ram tiang in go in peace, go timi tu, active verb i le feh thliah thlau hnak i le kin ruai hrimhrim hnak, Jesuh Khrih leilung vum a tolh hnak hei go in peace a cik niu 50 hnak ah hmutu i si ngai. Cun Jesuh in nunau nu hnenah, "Na zumnak in a lo rundam zo, hnangam tein va feh aw," tiah a ti. Zanngiat Baibal ai siar bet i hiam i, hnangam tein feh aw. Luk a lianpui 7 a cik niu 50 hnak. I khalselai Jesuh in nupang nu tu na sang hnak in na au zo i, thlamuang niu in tlung tu hang law, tiin ti i, Lai Thianghlim kin veksen vumah hmuifum tu seh. Sawngen hnak na ya sing. Pa Pathian kin it bertu, kin cawm kin vartu, kin ling lo tianga kin hmuifutu na hming thangphat in um tu seh. Innsang ṭenah, bulpak ṭenah na hmuifu tamze kin pe man, siar zo lo na thil timi te manin na hming thangphat in um tu am am seh. Tunia heteng a thleng bentu te vumah thinlung rauhla taksa ah cak hnak kin pe leh tu hram law. Na thunung in kin nun te kin cawm leh tu lai. A pai tu lo mi, a hnawm thil lo mi na thutak in kin nun he bet ngah in, catia Bawipa ang ngai in go in peace, muang niu a kin feh tlang thiam tu hnakah ciang rauhla na per in Bawipa na thupe hnak rori, go in peace na timi rori he kin nun hnak ṭenah a thleng thil tu hnakah tunia Thuthangpha kin relmi ah nang na lo per tu in Jesuh Khrih hmingin saw na ngen tlang i ing Bawipa kin Pathian. Amen. Leiba tampui nei a, leiba in olh kin i le kin ang rauh i, ca leiba tlawm deuh nei in tu tlawm niu lek kin ang ve i, cami he tunia i Luk a lianpui 36 in 50 tiang ai a relmi i le Pathian tu sual tam ngai. Tengah a rel dan ah tu denari 500 batu le denari 50 batu a rel a ca. Cami ah a pe ben ve lo manin olh liau i selai, ngaithiam i selai ai susawn ang tu i ti fanga, Farasi pa Simon in, ciat ca tu 500 nei pa sawn e ang a Pathian it tu sawn i tia a relmi he. Tunia i rel hiam mi i le tunia ah zeizah sual hnak na i si. Hetengah a relmi tu sual 500 tia sing, sual zawng in khai rel a sing kho. Sual hnak 500 neitu pa le sual hnak 50 neitu pa tiin Jesuh a rel a ca, cami ah ngaithiam veve i ti. U le naute, tunia ah sual hnak minung dan in tu a tam ngai neite he zoh suam deuh dei sing. Ca hiangah pulpit vumah kai tiang khai he, kin uar bik lo i. Inapui le Jesuh in tu cati i lo a ca, sual hnak tam ngai neitu khai a veksen ngaithiam pah a cia, sual hnak tlawm niu neitu khai ngaithiam pah i, kin Pathian hming thangphat umtu seh. Camanin tunia ah na sual hnak zeizah i, hetengah sual ber i le si kho tu tam ber in na ngaithiam ti ca i. Cen sual ber rori, mi sual ber i le si, BCCM ah a turu ber i le si kho tu, cami ngaithiam hnak manin Pathian he it ber ah ciang rau hla na hei i, ti he tunia i hemi sermon idea i le. Cami tu a kul ngai i, neingan hi ah he President cu dun fangin zeite bawn tu ing, kum ni 100 songah, cen i per songah cami te cami bawn tu ing ti cia. Tuntum ah, tuntum ti tu, tun neta ber election, USA election ah Biden le Trump zuam dun hen cia. Biden ah vote a langmi pakhat tu zei ti fangah nin leiba te nin rul sah tu saki ing timi, student loan forgiveness, tlawngkai te vek sen in leiba nin ol tu siau i ti he a vote ngah hnak pakhat ve i, kinang tlawngkai awng te cozah ah leiba a 30,000, 40,000 nei te hrangah tu tam ngai i le, kai khai tu Biden vote pan i maw ti um lawk le, Indianapolis ah i kum hnih song tlawng i kai awng hnak, technology tlawng i kai awng hnak he leiba tam ngai nei ve man, thla siar ah pe cia i rim i kham hang le, a Biden lal peupeu cia, keiman tu vote tu tu cang thil lo manin, midang vote te khai he mawhthluk ngam bik lo ang ah i um ve thinlung niu a, leiba ol tu tete, a 30,000 dung ol tu tete tia i na pui le vote a cia lo neh panpan a cia tunia tiang kin ol lo i cia a poi ngai i le, tuntum ah Trump in 2024 ah President tling leng kho, hemi tunai dan lo a um pawl, illegal pawl tlungruai tu saking. Cia USA daih lo te khai inn ah amah te khua ah original country ah kuat tu saking. Tunai he Palestine le Gaza le Israel buai hnak ai sanrah piah te khai pom tu saking ti cia au hluah lo cia bawn peupeu ni maw ling lo hang. Pathian ning hiau hnak manin leiba cia zat nei cia zarh, thlasiar a za a za pe ding. Hmang le hmang leh loi lo cia khat lam ah tu i sung ngai tiin ruat ding. I hmang hnak pakhat niu tu um cia tunai M.Div i kai tu hnak ah, cami he undergraduate ah i langsa man ah master he tun i tlawng ah kai ngah hnak niu tu hmang nga ing kho cia lo tu i zirmi thiam hnak te tu pakhat khai hmang lo ing hei rin hei sek zo ing le, motor bawn dan te le computer control dan, system te tam ngai, kum hnih song dung lo zir awng cia. Kin ol cuang lo manin, thil pakhat niu hlan lai ai thu um awng mi, public service te, social public service, person te application bawn thil ti man a kai khai he pastor ngi nge public service social worker i cang thil a nge ti cia apply ing kho, vai khat hnak ah i proof lo, vai hnih hnak ah apply le fang tu i proof liau he na tun he cia. Pathian he a phadan tu pastor i per man ah maw i lo le mi lin hang lo niu ah, mipui hrangah caan i pe hnak te Pathian a lo i siar sah hlen a cia. Tuna bill pe kul lo. Biden a tu i ngaithiam, Biden in tu i phiat sah thil lo na pui a cia. Hemi social worker i hnak ah, public service i per hnak ah, cozah i siar sah a cia tunia ah bill i ol seki 30,000 dung. Cami i rel hiam mi tu ol timi leiba nei a cia pe kul lo ai a ang kul dan tu. Tuna nin rel a cia nin man kha i ang pui ngai nin um ing. 30,000 pe thlasiar za le ti tu bai lo he na. Cia tun tu pe kul lo hang rau ria, zero balance rau ria i dah sa cia. Cami tu hetengah Luk a lianpui 17 ah a rel hnak i le kin sual hnak a vek sen he Jesuh ben a, Jesuh sang le sing kho kin ngaithiam saki. Application rin ṭin kul lo, siauhlual in ṭin kul lo, kin thuanthu le kin na per hnak, kin background te rin ngan kul loin, tun rori ah Jesuh Khrih he sang i le sing khaw, Jesuh Khrih thihnak he keimah hrang i, Jesuh Khrih phumnak ah kei khai tel ve ing, Jesuh Khrih thihnak ah khannak um mana, cami khan catnak ah kei le sual he khan a um zo a cia, a tho lehnak ah tu minung thar thawn tho leh ing timi he sang ṭhiah le sing khaw, forgiveness, kin vek, kin leiba vek sen, zero balance ah kin haihsa cia, catiin nang le kei he miluat vankai tlak ah Bawipa kin siar zo i ti he, hemi Luk a lianpui 17 hnak ah kin zirhhiam mi i. Hetengah who timi, tin khai nin rel ang khaw, zirlai i man le hnuah tu rel ṭiau kul tu lo cia. Who timi pathum hmutu i sing. Cami tu Jesuh amah he min ta i le, cen pahnihnak tu Simon timi Farasi pa i, cen pathumnak tu misualnu timi, misualnu ti a ngan cia public ah sual i manin, hetia, khualak hmuahhmuah ah sual i ti a ngan mana, nawhci zuar i tu i tiin Bible thiam te a ti cia, cami tu kai khai ṭhauhkhat ngai ing. Cami te pathum who timi pathum hmu i si ngai. Pakhatnak ah amah Jesuh i hang. Jesuh he tun khai he cang i sing khaw Noel i lo le khaw Redeemer tin khai Mirang in tu Noel tu Latin pon hen. Ca, Redeemer ti fang tu Mirang pon a ca kin pon in tu tlantu, tlantu Jesuh Khrih. Cami suak tuhnak he tuna kin ten khai kin thinlung ah pai in, kawhhran in khai pai in, hmangtlang ṭaiṭau i sing. Cami Jesuh tu Pathian i, Pathian za ah za, cen minung za ah za, kinmah bang tisa ur thilhnak, nangmah le keimah kin tlantu mana zuktolhnak i ti he hmutu i sing. Kolose a lianpui 1 a cik niu 15, 18 ah, anih cu hmuh thei lo Pathian bangpi, sersiammi hmuahhmuah lak i fatir a si. Ziangahtile amah in thil ziangkim, van i um pawl, leilung par i a ummi pawl, hmuh theimi pawl le hmuh thei lomi pawl, lal tohkham pawl, lalnak pawl, uktu pawl le thuneitu pawl cu a sersiam. Thil hmuahhmuah i amai hrangah amah in a sersiam. Cule anih cu thil hmuahhmuah hlanah a um i thil hmuahhmuah hi amah in hmunkhat ah a khaikhawm thluh. Cun amah cu kawhhran a si, a simi taksapi i lu a si. Thil ziangkim ah cungnung bik a si theinak dingah anih cu bulhrampi mithi lak ihsin fatir a si, tiin Jesuh Khrih introduce-nak hmutu i sing. Caman hemi tengai Simon inn ai a luttu Jesuh he zei hmuahhmuah hlan ai umtu, kin bawntu i ti he lin ngai. Cross ai a thitu he aiawh, nangmah le keimah aiawh a thitu he mi menma i lo a cia, a hampan pah a a umtu, lei le van sersiamtu, celek i lo a, tunai leilung vum ai thil a cang hmuahhmuah khai control sektu, siangpahrang te khai a hiam le amah a ṭin a cia, a hiam le amah a tolh ruaitu, zei hmuahhmuah thuneitu i ti he hmu thil i sing. Cami he, hetengah Simon le misual nu a tawk dun, a tawk nga cia, na pui cia a tawk dan zong tu, a cohlang dan zong tu a bang lo i, hemi he thupui ngai le, nangin khai tun nia ah Simon angin maw i lo le, hemi misual nu angin cohlang tu i si ti he, mi question na pe hmaisa i hiam i, zei anga cohlang tu i si? Jesuh zei hmuahhmuah ai bawntu he um a cia thleng zo i ti tu hmu i sing. Cami ah pakhat niu a dak betmi tu zei hmuahhmuah lingtu, omniscience tinhak, hetia hmuman a ling i lo ca kin ruahnak tiang, kin daihnak tiang, kin thinlung ai umnak tiang, ai sun khai hmu thil lomi a a umnak tiang he Jesuh in tu hmu i ti he ling i sing hetengah Simon in misual nu a tawk fanga a zoh suam ze. He ang misual nu rori kawi tu, tiah a thinlung in ma i mata a accept thil lo mana prophet peupeu i le kho tu, He nu he misual i ti he ling tu i kho kon ti bawn na ngai maw tiah cul hlen i. Cami a thinlung put he Jesuh a hmu man ah, Simon, thu na rel ang ngah aw im? Tiah zawt ah leiba 500 nei, tetari 500 neitu le 50 neitu thu a thu zawt hnak a bawn thu mu tu i sing. Cami tu Jesuh he kin ruah hnak tiang khai hmu sek. Jesuh hmai ah zei khai thup thil lo i sing. Kin nu hmai, kin pa hmai tu thup thil na pui. Jesuh hmai ah tu kin ruat hnak tiang thup thil lo i. Caman ah sual he a thup lo pha. Jesuh hnenah tu kin i ang niu in, kin original ang niu ah Pathian ben le sing kho cami ah hmuifu co ngah de sing. Cami he, he tengah Jesuh a i hnak kin hmu cia, cen a lar lehmi tu sual ngaithiam tu, sual ngaithiam bentu tu pakhat lek um i, catu Pathian i le Jesuh he Pathian za ah za i hnak he sual ngaithiam i ti he vei thum rori dak i he teng niu ah, he mi thuanthu niu ah. Cami tu Luk a lianpui 7:47 ah a tam ngaimi ning na sual, a tam ngaimi na sual hnak te tu na ngaithiam ing. Cen 48 hnak ah na sual tein ngaithiam in um zo i si. Cen 49 hnak ah sual ngaithiam tu he pa he tiin hemi lek ah Jesuh he sual ngaithiam ben i na sual hnak le i sual hnak, leilung vum mi vek se na i sual hnak tu Jesuh in ngaithiam thil i amah tu Pathian i ti he hmu tu i sing. Caman tu nia kin sual hnak a vek sen Jesuh hmai ah thup lo in phor a sing. Zeiman ti fang ah Jesuh tu kin sual hnak hmuahhmuah kin ngaithiam hiam ngai a kin iang i tu nia ah sual thup le sing kho tu nam am am ai kho neta bera kin mah he kin hnawm can de. I na pui ca sual thup lo a Jesuh hmai ah phorh i le sing kho tu Jesuh Khrih in kin ngaithiam sak i. Hallelujah. Cami he Jesuh ai a i hnak, sual ngaithiam tu a i hnak he, he tengah lar a cia. Calek i lo a zei lar ve di ti fang ah 50 hnak niu ah a dak mi tu sang, a sangtu te hnenah auhnak pe i ti he hmu tu i sing. Jesuh in nupang nu hnenah na sang hnakin na au zo i. U le naute tu nia Pathian in kin require, Pathian a kin ngenmi tu pakhat niu lek i, cami tu amah sangtu lek i. Bawn hmaisa khai kin ngen lo, zuk phiat hmaisa, mei phiat hmaisa, thinlung sual phiat hmaisa, mi iksik phiat hmaisa khai kin ngen lo, paisa phiat hmaisa khai kin ngen lo, thil dangdang kin ngen lo, a cia kin ngenmi tu pakhat niu lek i, cami tu amah sangtu, i sangtu, keimah ah umtu, keimah he i ringtu ti lek he kin ngenmi a cia, cami a ngentu te tu Pathian a au i, Jesuh a au i ti he, he tengah hmu thil i sing. Caman Jesuh tu rundamtu, Jesuh tu kin autu a i hnak he, he tengah Jesuh mizia niu ah hmutu i sing hu timi ah. Cen hu pahnih hnak tu ai sui ti fang ah, Simon hmutu i sing. Hemi Simon he tunlai Khristian te ah kin tam ngai i, hiang ṭhiah he a tam sawn tu i sing. Simon he Jesuh khai pon ve na, Jesuh khai cohlang, Jesuh thawn khai um pon dun, Jesuh rori khai rong ei sawm lai a, inn rori a tlum ruai a cia. Cati rori kong in Jesuh he khel i. Zeiman a khel i ti fang ah amah le amah he a sang dun ze. Self righteousness ti hnak, amah le mah he mipha a hluk dun e. A dan hlun ben hnak, a pe hnak te, a Bible luat ciat hnak te, a pumkhawm ṭiau hnak te, a thil pha a bawn hnak te, a vek sen mang amah le mah he ca tha ngai a uah dun. Cami he tun san ah khai minung tam ngai Pathian thu thawn kin khelh dun hnak ah Satan a hmang ṭiau de i. Kin malam kin sik dun, kin pe hnak sik dun le sing kho. A keimah tel hlah leng kho he kawhhran tu cang lo. A keimah a cati a bawn hnak awng ma niang. Keimah a cateng lai kum 5 a lan ai saw i ngen hnak iang. Minung te credit lang kin hiam ngai he na zak thi kul ngai na sing. Simon. Amah le mah he khia sang zia uah dun cia mi he niam ngai a uah ruat e. self-righteousness timi, cami tu kon ti hmu thil tu i sing ti fanga, misual nupang nu a kawi fangin a thinlung ah a dakmi tu zei ti fanga, he misual nu zei bawn zul zau i pa kin inn song ah tiah zohsuam hnak nei. Khia amah he sang zia dah dun cia mi hmuahhmuah he niam ngai ah dah dun hnak he hi nu cu misual a si. Mi sual hluk hnak. U le naute thu khan dun mai kin tina Jesuh in. Kina mi he na sual i na pha lo i ti he amah Pathian a permit kin pe mi niu ti lo ah tu ti ngam ci lo i hang lo. Na tah hnak ṭinṭawng angin Pathian in na tah ve tu i. Mi thu khan le si khaw, nangmah khai cami na khan hnak ang pa in na khan tu ve i Rom a lianpui 2 ah khai hmu ve ti sing. Camana Farasi in tu cami hmu e, he misual nu te. Tunia mi tah ngah ṭiau de lo i sing. Cami he Farasi na. Aw, hemi tu ani tu cati, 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 cati. Mah tu sik tu awng lo. A neta ber tiang zeitluk tianga tah i sing ti fanga mi a pha hnak tiang tah ngam lai na sing. Pathian thu niu a um hnak tiang rori amah ang tlukin saw nge ning lai kai tu a la. Kin ral pha dan ing khaw. Hrekhat ten zei ti vet lai. Amah ang tlukin Bible siar ing lai kai tu ling tu ze za hang a ling hnak tlawm ze lai. Kin ma tu siar lai lo a cia a siar tu he. Zai cami e, he misual nu he, he mi he Pathian ciangrau hla thawn kin khing thil lo mi i ṭiau i. Tunia cami nei le sing khaw hlat ber a sing. Kin business i lo i, kin na per i lo i, kin na per tu kin ma nun he, kin ma na per i ang. Cami he, hetengah Farasi te a, Simon a, a bawn sual hnak i le. Cen amah le mah he ngaithiam kul ah khai wah dun lo i. U le naute tunia lau kul ngai na he mi he. Kai, i cang e, i phang e. I na phaniu um ang i nge, na niu phaniu per ang i nge, i pa thu phaniu ngai ang ing, i nu thu phaniu ngai ang, i fate phaniu tum hlawm ang ing, phaniu in saw ngen ang ing, pumkhawm ang ing, a hlu pe ang ing, a yang ing, khiang yang ti ca ngaithiam kul lo mi pharauh tla a kin um mi te he. Hetengah Farasi Simon in Pathian a tawk lo hnak ah a hmang hnak i. Tunia ciangte nei pang le sing ngaithiam kul lo dinhmun rori. Kin ma he perfect sang ngai ah mi hmuahhmuah he kin hnia ah um de i. Deacon lakah khai, kai khai he ca tha ngai deacon he per awng a ca meeting tam ngai kai de ca ruat le ṭaiṭau de fangah tun hnuah i ciang am am. Kin uar mi he pastor khai tu sa, kin uar mi he kin ma ang tluk niu a ling le khaw, kin ma level a dah i sing. Ca a hrekkhat te tu kin khuk can a dah i sing. Ca a hrekkhat te tu kin elpen can a. Ca a hrekkhat te tu kin thin can a, hrekkhat te tu kin hnar can a, hrekkhat te tu kin lu can a, hrekkhat te tu kin ma tah sang, kin ma tah sang tu tlawm niu um. Cami tu a hotu, hmingthang lawlaw te maw, ciangte tu kin vum a dah ca Pathian bia bia lawlaw ang si. A thu hmuahhmuah tu Pathian thu anga ngai lala ca feh sual hnak thotho. Cami he zei ti fangah ngaithiam i kul lo i, i ca hle nang e, i phang e tiah sual hmuahhmuh thil dun lo hnak he, hetengah Farasi pa ah kin hmu thil hnak nun te i. Cen ani tu Jesuh he Messiah a sang lo i, he mi pa he piangthar tu lo i tiin um ing. Zeiman ti fangin Jesuh tu rundamtu, kin autu i ti he sang thil lo, ca zei lek a sang i ti fangah prophet i lek khaw he nu he ling tu i. Cen a hnia tu zirhtu pa Rabbi tiin lek a ling mana Messiah, Israel te ai kin iang mi, prophet te hmuahhmuah a phuang mi, san hmuahhmuah ai san thuahthuah a rel thliahthlo mi Messiah tu Jesuh Khrih ti he sang lo mana piangthar lo i he pa he. Camana zeimana a inn ah tlum ah rong sawm i ni ti tu ruat kul ngai ca a cang thil mi tu zei ti fangah a sual hnak si hiam mani ti he ciang ngai i hang. I hang caman hetengah he pa he piangthar lo ca Jesuh Khrih he sual si hiam rori. Minung tam ngai he, khami, ṭhauhlan yi kin hiam ngai na he pa bangin. Mi kon ti um ni. A inn tang, a bizu te tang thleng hang ni maw? A suat tang thleng hang ni maw? A angki te tang, a he nu tu angki thar lo lek si lang e. He pa tu angki thar lo lek si lang e. Thau hla ni kin cak ngai ca he Farasi mi zia na. Lau pha hang lo. Hrekkhat te tu ling dun sak i sing maw? Kin Facebook tiang ah khai sik de ca. Tun lai tu online thil zuar san uak ca. Sik ti ling le kho, a hnia dong ah comment dun ang sing kho. Lei tu la la lei maw tia thazaang pe dun ang ang zei ang ang. Maw, thau hla ni kin cak ngai lo him. Ca he he Farasi pa khai ciang i le Jesuh he thau hlan tum zei ah awk tu ing, zei ah he mi a rek hiam man ah, a daih ze man ah rong sawm khai i hang lo. A sual si hiam man. Cun pathum hnak tu ei sum hutu i sing ti fang ah misual nu i hang. Misual nu tu Jesuh ṭhelh lo i hang he tu. Zei ti fang ah amah le mah he nungtlak lo misual rori a hmu dun cang. Pong rin pong ngam lo na, a pong pakhat khai hmu lo na sing. U le naute thin kekkuai ngangai te he pong hang lo na. Thin kekkuai hang lo te he tur dek ngawn na. Pathian a kin khing ciang rau hla, kin convict ngah, kin kekkuai ngah a ngai tu mah. Pong hang lo a khuk sawn he tha zoi ca khuk cai cin ruang rau sawn na Pathian hmai ah. Hia cuh hnak rori. Caman ah heteng ah he nu nun he daihkul mi tu Jesuh a tawk fangin pong lo law law ca action a sermon, a nun a sermon a ca. Zei baw ni daihkul dan tu ung kho a sual hnak hmu. He mi thlan deuh ah Jesuh ei thuthang pha rel hnak a kon ah maw Jesuh tawk zo a ca, ca mi ah Jesuh he Messiah i autu, amah lek he nun hnak nei tu i ti he a sang zo hmun tu um i tu i, heteng ah tu lar lo a ca. Zeiman ti fang a sual sir le Jesuh he Pathian a i zia a pom a cohlang fangin. He mi lai ah misual nu, misual ing ti a lar ruai hnak ah zei baw ni ti fang ah. He lai ah rong ei fang ah kin ma bang ah tia rong ei uah mai maw, tia rong ei i lo i kho, cabuai vum ah rong ei i lo. Hiang e cabuai hang se lai. Hetia hngauh chan a ca. Ke he, he lam ah um e ca. Kut he teng ah do a ca, rong he teng ah um a ca, he rong se lai ca. He lam, right side ah kia han lam ah tia ei dei maw. Jesuh te rong ei lai tu. Khia Bawipa zanfak a ei te khai a zuk sual ngai na, kin daih ngai cop ing kho. Mizan ei Bible kin zir hnak cultural background a rong ei dan he ca ti he na. Caman ah ke som he, Jesuh ke tu khia lam um hang tung kho. Caman ah pong hang lo ah a nong ber a lut Jesuh Khrih ei a ke he zei a mitthli thawn a som he na. Ṭawl a mitthli tlok a ke a sual sir a kekkuai ze ca. Ca ben a sam thawn ah, a sam he pawa hmang a ca Jesuh ke he nawt sa thu mu tu i sing. A mawi ngai na he mi niu he. Nawt sa ca, ca lek i lo a ca zihmui pha ber alabas dur a bawn hnak man har ngai ca mi he khuai a ca Jesuh Khrih ke noi a ca thut thlia thlau thu mu tu i sing a ke rori. Ca fang ah, zei i ca mi tu a lar ruai ti fangin, Jesuh he a it hlei thlor. Hemi cultural ah Simon in a pe lo hnak, Simon in ṭawan ci men mah a ko ti a lin ngai mi tu ke som hnak hai lo pe lo. Cami ke som hnak caah a mitthli hmang i. Cen, thut khai thut lo i, Judah dan ah tu thut dun hen, ti dun rori, pau rori a. Thut dun a ca inn leng he, it hnak piah hnak ah thut lo i. Cami thut caah nupang nu tu a ke rori he thut i maw? A i uat ci dan. Ca ben zei baw ni ti fang ah, thau pawh dun dei, Sam 23 ah khai i lu ah thau pawh ei ti hmu tu i sing. Rong ei puai bawn fang, banquet bawn fang ah thau pawh dun ṭiau dei. Ca thau khai lo pe lo a ca nupang nu in tu a neih hmuahhmuah a man har ngai hen hemi he a kum hlawh hen maw amah te san ah tu. Cami rori he kuai ca Jesuh Khrih ke ah, noi i ti he hmu tu i sing. Cami te tu zei ti fang ah Jesuh Khrih a it ze hnak he lar ruai a ca, ke som hnak timi tu honor, upat pe hnak, Jesuh he a daih ze upat pe ca, cen a thut timi tu, a it hnak, cen zihmui a khuai timi tu a ngai hlut hnak, pe hnak a pia i le cami te a hetengah nupang nu tu hmutu i sing. Cafangin kha zei cang i hang i ti fanga Jesuh Khrih in a thinlung a hmu fanga a thinlung a rim ze, Simon ai thin, Farasi pa thinlung a rim ze ti a hmu fanga thu na rel ang. Mi pakhat in denari 500 ba a cia, minung pakhat in tu 50 ba a cia. Pe ben ve ve lo manin a bawipa in ngaithiam i, a pahnih pa ngaithiam cia. Ai su sawn he ang hnak tam tu i, ai su sawn in a bawipa he daih tu sawn i, tiin a zawt fangin Simon in, "E, 500 e," ti. Jesuh Khrih in, "Na thukhan hnak tu dik cang ngai a thukhan i si, na hman i." Ciang pa in he nu tu tam ngai sual manin tam ngai in i ti. Hallelujah. Camana u le naute, misual kin i lingdun a cia tam ngai i sual i ti lingdun le sing kho Pathian he it am am i si. Hemi 500 he amahte san lai kum 2 thlawh i, cen 50 tu thla 2 thlawh i. Kum 2 thlawh le thla 2 thlawh ngaithiam a co veve fangin tu kum 2 thlawh pa tu a ang ze. Tunia u le naute, zei ang tluk kin sual in khai, zei ang tluk kin mawh zo in khai, zei ang tluk kin lampui a hman lo hang, zei ang tluk kin mualpho zo in khai, sual hnak tam ngai kum 2 ca kin nei zo tan khai, Jesuh ben le sing kho, tunia Jesuh in kin ngaithiam sa sak i. Hallelujah. Cami tu tunia lang tu lo i sim. Hei, tunia lang tu lo i sim. Cami tu ngaithiam hnak ngaingai na. Zei hmuahhmuah ti tu Pathian a ngaithiam tuak in ko hnak i ti he, hetengah hmu thil tu i sing. Camanin, cami ngaithiam hnak a cote tu go in peace, i lo le go in shalom. Amahte pon ngaingai a tu. Shalom tu hang. Leilung vum kin um sawng khai in hnangam ngai in kin sual phurrit hmuahhmuah kin olh siau za hang. Manin go in peace. Hnangam ngai a feh thil i sing. Ang ngai a feh thil a cia Jesuh Khrih he it am am i sing. Jesuh Khrih hrangah alabas yi hmui khai pe ngam i sing. Tuning hla khawm i feh tu tu i ang ngai. Zeiman te fang check new pai ve cia tengah. Ṭhen hra ṭhen ṭhen khat menma ta a tam deuh tia tunia tu ngan ve hrim a cia. I thla thlawh tu ling hen i sin cia 400 dung ngan de cia 400 ta tam 150 ngan be ta cia i ang dan tu alabas new Bawipa thla ve ing ti mi tua new khai song en hnak new thla. Bawipa na i ting. Kumkhua nunnak i sual hnak hmuahhmuah i ngaithiam. Kei ang nung tlak lo hang. Kei ang a khawm tlak lo hang khai i ngaithiam i si tia alabas new thla ing. Catiang pan hetengah Jesuh tawktu misual nu khai cami new thla cia tunia a in nin tlunpui tu i daih ngai mi tu hei hang. Go in peace. Hla le hnangam new in feh tu hang ing. I cawng tu i muang new in feh tu i hang ing. Muang new in feh tu i hang ing. Nin man ai hla. Cami he tlunpui a sing kho. Zeiman ti fanga kin sual hnak hmuahhmuah Jesuh in kin ngaithiam zo i. Hallelujah. Muang new in feh thil i sing. Vanram tiang feh tu i sing. Cen zei i a rel bet hnak, cami kin feh thil tu hnak ah tu, kinmah minung lam ai phatla hnak he lon sek a sing. A hnempui lo i phatla hnak, thiam tla hnak, ca tla hnak, mi upa tla ca hnak, thiam tla ca hnak te he lon sek a sing kho. Pathian hmaiah kei tu misual ing. Kekuai in, Jesuh ke thut in, Jesuh ke mitthli thawn hnul sa in, Jesuh ke ah alabas yi hmui noih ven um tlang a sing. Amen. Self righteousness hmuahhmuah hlum a sing. Caben misual ing, kei tu ngaithiam kul ing, ngaithiam cop a nung ing. Pathian ah i ngaithiam man a hai hawh fangfang ing ti thawn tlung a sing. Cafangin tu ṭawnṭai ngai in ciangrau hla cak ai. Ngaithiam kul cop ing kho, zei fei ta lo e, zei lang tlak lo ing e, tia tlung a sing. Caben Pathian in i ngaithiam tu in le i au tu in i ang hlen i, fapa tlan pa, fapa tlan pa a pa a iang angin, zeikom tlung na rawn ni maw tin tunia ah Pathian in i iang ve i, amah benang khaw i ngaithiam sek ai khaw, auhnak kha i petu i tin tlung a sing. Amen. Cami thu kin khul rori mi. Cen zei tampui i sual na pui khal khaw, Jesuh in tampui i ngaithiam i, i sual he a ngaw pui le khaw, cami a ngaw pui ta in Jesuh ai i ngaithiam hnak he ngaw sawn lai i, hallelujah. Catin tlung a sing. Catin ku in peace, muang ngai in kin nun he hmang tlang a sing. Cen zei thanau hla a sing, min tu kin hnawl thei. Min tu an i ta rong ra, misual i ang e, ka tam i ang e, cati lai tang cati hming si ang e, an i tu cati i ang e, a thlan bawa ah, Kawlram a um lai ah, Malaysia a um lai ah, aw, cateng ah a um lai ah, cati i ang e, tia mi in kin hnawl thei i, zei kin nam lo thei i, i na pui le u le naute, Jesuh Khrih in tu hnuk kin set tu in tu ni a kin a kut kin pe i. Hallelujah. Kin kut san tu lo i sing. Bawipa, na kut i san mi tu tunah i awh tu, na hnenah kei tu misual in ngaithiam cop kul ing. Na hmur rori rin kiss tlak lo ing, na lu ah thau khai pawh tlak lo ing, i na pui ca na ke niu tel ah i mitthli i tu seh. Na ke niu tel ah i sam te in i tu seh. Na ke niu tel ah thau pawh hnak tel i tu seh, na pe veng ti tu lo i sing. Ti a sing, ti phu ngai i ti he hmutu i sing. Cen, cami nunpui ngaingai le sing khaw. Efesa lianpui 4:30 hnak ah, Khrih in nin ngaithiam bangin ninte khai pakhat le pakhat ngaithiam dun tu ber i. U le naute, tun panpa in kin thinlung song ai a um mi, mi kin ngaithiam thil lo mi, mi vum ah kin rong yo mi te haih sekin go in peace, muang ngai in tlung tlang a sing. Hallelujah. Cami he a kul ngai mi na, he tengah kin zirh mi niu na. Cami niu he tun nia kin nun ah lang tlang tu lo i sing. Cohlang tu lo hang i sing. Kin san khai pha lo hang. Kin kum tang zeizah tiang kin nung tu i. Tun ṭum kai i cak lo ca i sik dat cia ngai na. I sik chiah dun tha ngai ing khaw. Battle Creek ah, sorry, khia tengah Grand Rapids ah feh ngaingai ca, kin ya ti u lu piang tiau ca khia teng tu vur tlok thliah lo ca. Thleng sawng pa dap i lut ca, khuh sing hnar sia a run thawn kin dah ca khan khat ah a hiam lo dan, hat cheu khai ngam lo, khuh khai ngam lo ai um ṭaiṭau. Buruk to khai ngam lo, zinzing khai ngam lo ai um ca. Amah khai ca ti pa bang, keimah ang pa. Kin pahnih pa hotel ah zarh khat dawn um ing khaw. Buruk to lai ling dun lo veve ing. A taksa, kin taksa te khai a lo ṭawnṭai ngai. Cami lakah kei he self righteousness i pha hlen i, i ca hlen i, tia Pharisee angin um ngam tu lai sing. Um ngam hlah hlah e, um ngam lamlam hlah e. Catain misual nu bangin Jesuh hnenah, "Aw, kei tu misual ing, Bawipa, na ke niu ah i mitthli mi a ti na pe hiam lo na pui. He Pharisee pa in na ke sawm hnak ti na pe lo na pui. He i neih sun i mitthli na peng," ti a sing. Hallelujah. Cen zei ti a sing. Aw, he Pharisee pa amah le amah sang dun ngai pa in tu na thut lo na pui. Bawipa, kei tu na ke niu tel, na ke niu tel, a lor mi niu tel na thut ang tiin Jesuh Khrih hrangah kin ti thil tawk ṭen in per thil i sing tun nia. Pathian he honor, upat hnak pe thil i sing. Kon ti tel in maw, per thil i sing Jesuh hrangah he. Cen, neta berah it hnak tam ze sual kin ngaithiam manah, cami kin tam ze sual tu in tu tam ngai i ti te. Tlawm niu ngaithiam a tuar tu in tu tlawm niu lek it ve i ti. Jesuh a rel hnak. Caman kei tu i sual ze. Kei tu i life khai a pha lo ngai, he Thian Awi Sang he. Ca, i family life khai a broken ngai. I ingṭhawng i te khai a taya lo ngai, i bo ah he. I na pui ca, cami hmuahhmuah ah Pathian a cami te i sik lo a ca. Sual ing tia i ling dun hnuah, aw, tia I ti thil tawk nio in Jesuh Khrih ah misual i i zia le i ti thil tawk nio i per hnuah tu, tunia tiang Bawipa in i kut he i that ve lo ti i lingfang. Pathian i itnak he ni siar ni siar pung ama mi a tam ze i nun tiang khai pe tlak, i caan hmuahhmuah khai pe tlak in ruat dun ning. Ciang ruat dun ngaingai hnak tu kei he misual in sualnak tam ngai nei kong in Pathian in tam ngai i ngaithiam man in tam ngai in i ding ti bentukin i tlang thil tuh hnak ah Pathian in hmuifuk in pe tu selaw. Amen.